मैं मर जाऊंगा, लेकिन तिपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार one last fight तो करके रहेगा। 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khopjak General Amchai Baisgoro tini lukurok bai koklam salaikha 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni candidate borom gwnang Mohendra Debbarma. Phainai 16 tarigo Andhra Samario vote rinani bagwi ba eba Andhra Samario vote riwi kwplai khainani bubagrano mwkhang kwchwng khainani abono koklam. Logio thangwi manjagwi kha TTADC haphangni EM borom gwnang Suhel Debbarma, tai logio thang manjakha Sabis Ashram Barini Central Working President borom gwnang Prosmit Debbarma. Lukurokni khugo saimankha, wansa hinya, Tiprasa hinya, joto lukuni khugono khwnaikha. Phainai 16 tarik Bidhan Sabha chongmario Andhra Samari vote riwi bubagrano kwplai khainai eba bubagrani thansani lamao himsinai hinwi lukurok bo sakha. Abono wngkha tabuk bwskangni Bidhan Sabha chongmarini naharmung. Halkhe omo chini lukurok BJP IPFT haphang khai phaimani yagulo phano General Amchai rogo BJP khaibo mungsa maliya, CPM khaibo mungsa maliya, haini bagwino tabuk Tipra Mothao vote riwi bubagrano kwplai ri manthai soktaino mannani abono naharlaio tabuk Tiprasarokni kaming amchai rogo ba General Amchaini wanjwi dophani kaming amchai rogo. Sal brum brumno sal choyawi lukurok bai thangwi koklam salaio 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni candidate borom gwnang Mohendra Debbarma. Naitongdi choya kwrwi chini koktwbini bisingtwi o mangpilino. ছোট ভাই দেখেন ভালো করে, এই চিনিতে ভালো করে দেখেন। দয়া ময়া করে এক বছরের সেবা করার জন্য। আপনারা তো বড়। মানে আপনারা ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করবেন, কারণ আমরা পুরা সবাইকে নিয়ে এগিয়ে যেতে চাই। পুরা রাজ্যে। আমি কইছি তো। দাদা মনে করে দিয়েন, পরে উল্টো পুল্টো দিলে খবর আছে দেও। উল্টো পুল্টো দিও না। ঠিক আছে, ভোট করবেন। এটা তো আমরা ত্রিপুরা রাজ্যকে, আমরা রাজ্য সবাইকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য। এবার এই চিহ্নে, বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন, ঠিক আছে? আমরা তো চিনি ওই। Belai khe hambai Tripura hasteni lukurokno, chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khopjak chini Baisgor General obo area. Chwng tini nogo nogo bubagrani kok tilaimani phainai Bidhan Sabha chongmari, 2023 ni chongmari o je Andhra Samari o vote rinai chini naharmung Greater Tipraland, amno hamjagwi chini Baisgor ni chini takhuk song o jaga norok nukbai khana uklogo. Borok bo haino hai hamjagwi khatong khaja khai flag romwi chwngno tini logi rikha. Borokni naharmung kaisano chwng bo haino hai bubagrano logi riwi Andhra Samari o vote rinai hinwi tini kwbangma o jaga chwngno support khaiwi chini logi logi no borok bo haino flag ma laiwi, flag rom laiwi chwng bai baksano bong kami kami o guri rikha. Borok kok rikha chwngno je phainai chongmari o 16 tarigo Bidhan Sabha chongmari o 16 tarigo Tipra Mothano no vote rinai hinwi borok jotono support khaikha. Hambai.